Pea ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni ke share ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻOku ou fakaʻamu ke u lea ʻi he polokalama ko eni ʻi he fakakaukau ko ē pe ko e hā koā e meʻa ʻa e ʻOtua, tapu mo ia, ʻoku fai he taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Ko e taimi ʻoku tau faingataʻaʻia ai, he taimi lahi ʻoku tau fakakaukau, tau lotu, tau lotu, tau lotu, ka hangē ʻoku ʻalu ke fakalalahi pē ngaahi faingataʻaʻia. Pea tau fakakaukau pe ko e hā koā e meʻa hotau ʻOtua, tapu mo ʻEne ʻAfio, ʻoku fai maʻatautolu. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu e kiʻi foʻi veesi mei Sione, mei Maʻake vahe 6 veesi 50, toe hā pē Sione vahe 6, toe hā pē Mātiu vahe 14, veesi tatau pē, ka ko e folofola ʻa Sīsū heʻene hāʻele atu ko ē he fukahi vai he Tahi Kāleli ki heʻene kau ako ʻo ne pehē, mou fiemālie pē. ʻOua ʻe manavahē, fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Sai, ko e konga eni ʻoku mahuʻinga ʻaupito koeʻuhi ko e tūkunga ko ē naʻe ʻi ai e kau ako ʻi he pō ko ia, kuo hengihengi ʻaho eni ia, ko e 4 eni e uasi, ko e vahaʻa taimi ʻe 3 ki he 6, ko e anga e lau taimi ko ē ʻa haʻa Siu, uasi efiafi, ko e 6 ki he 9, uasi ʻuluaki, 9 ki he 12, uasi ua, 12 ki he 3, uasi tolu, 3 ki he 6, uasi fā. Ka ko e tūkunga ko ē naʻe ʻi ai e kau ako, ʻoku ʻikai ke toe kehekehe mo e ngaahi tūkunga ko ē ʻoku tau faingataʻaʻia ai. Fanongo ki heni, talamai, talu ai siʻenau ʻaʻalo, mo e hangē pē ʻoku ʻikai ke ngaʻunu e vaka ia kimuʻa koeʻuhi ʻoku talamai naʻe tokai e matangi ia. Kāinga, ko e ʻuhinga tokai e matangi, ʻoku angi e matangi ia mei muʻa. Ko e taimi lahi ʻetau ngaahi faingataʻa ʻoku pehē, tau fai hono ʻaʻalo mo hono feinga, faitoʻo mo e lotu mo e hā fua. ʻIkai pē ke ngaʻunu e meʻa, tokai e matangi, tuʻu e matangi ia mei muʻa. ʻIkai ngata ai, ka kuo fuoloa siʻenau fekuki mo e faingataʻa. Talu hono tukuange kinautolu ʻe he ʻEiki ke nau ō he vaka, kei ʻi he efiafi pē, ʻosi ʻene hanga ko ē ʻo fai e fafanga kinautolu ʻe toko 5000, pea ne hanga fakaheka kinautolu he vaka, fekau ke nau ʻalu ki he kauvai ʻe taha, ko e hengihengi ē. ʻOku nau kei feinga pē ke aʻu. Tahi Kāleli ʻoku ʻikai ke hangē ia ko e folau ko ē mei Tonga ki Haʻapai. ʻOku mamaʻo e folau. He ko e folau ko ē mei Tonga ki Haʻapai, ka lele vaka he efiafi he 6, pe ko e 8. Ko e hengihengi pē kuo ʻosi fakatautau atu ia ki Pangai. Ko e folau he Tahi Kāleli, ʻoku ofi ʻaupito pē ko e tahi ʻoku lahi fēfē. Ka mou sio, ko e talu ʻenau fekuki. Taimi lahi ʻoku pehē pē mo e ngaahi faingataʻa ʻoku tau moʻua ai. ʻIkai ke ngata pē ʻetau ongoʻi ʻoku ʻikai ke ngaʻunu kimuʻa, ʻoku tokai e matangi ia. Ka ʻoku fuoloa ʻetau fekuki mo ia, mo e ʻikai pē hoko ha faʻahinga tūkunga ia ke liliu ai e meʻa. Pea ʻikai ngata ai. Talamai naʻa nau sio kotoa pē, ʻa e ko Maʻake vahe 6, nau sio kotoa pē ki he hāʻele atu ʻa e ʻEiki he fukahi tahi, pea nau puputuʻu ʻo manavahē. Taimi lahi ʻoku tau pehē. Tau sio kotoa pē ki he faingataʻa, tatau kotoa pē ʻetau ʻinasi he mahaki fakaʻauha, pe ko e hā e ngaahi faingataʻa lalahi ko ē mo, pe ko e faingataʻa ʻete nofo mali, pe ko e faingataʻa ʻete nofo mo e fāmili, pe ko e faingataʻa ʻete nofo mo e ngāueʻanga, pe ko e faingataʻa ʻete nofo mo ʻete fānau. Tau sio kotoa pē ki ai pea tau puputuʻu, pea tau ilifia kotoa pē. Ka tā ko ē ko e ʻEiki ia naʻe hāʻele atu. Sai, hā leva e meʻa hotau ʻEiki ʻoku ne fai? ʻO Maʻake vahe 6 pē eni, veesi 48 ki he 50, kapau te ke toki faingamālie pea ke lau. ʻUluaki, talamai naʻa ne mamata, veesi 48, naʻa ne mamata ki heʻenau faingataʻaʻia. Taimi lahi ʻoku tau pehē tautolu ʻoku ʻikai ko ā ke ʻilo ʻe he ʻEiki ia hotau faingataʻaʻia. Ka ʻoku folofola e ʻEiki he Saame 94. Ko au ko ē naʻa ku hanga ʻo fokotuʻu e mata mo ʻai e telinga, heʻikai ko ā ke u mamata ki hoʻomou faingataʻaʻia, heʻikai ko ā te u lava fanongo ki hoʻomou ngaahi feituʻu ʻoku mou faingataʻaʻia ai. ʻOku mamata e ʻEiki. Talamai naʻa ne mamata, neongo naʻa ne ʻi he kauvai ʻe taha, ka naʻa ne mamata ki he faingataʻaʻia ko ē ʻa e kau ako ʻi heʻenau ʻaʻalo. Ko e hā e tūkunga ʻoku ke ʻi ai, siʻo feinga ko ē naʻa ke fai, koeʻuhi ke solova e ngaahi faingataʻa ʻoku ke, pe ko e mahaki fakaʻauha, pe ko e mahaki fakamate, pe ko e tūkunga e fāmili, tūkunga e siasi, ko e ngaahi moʻua, ʻoku mamata mai e ʻEiki ki ai, ʻoku ʻilo ʻe he ʻEiki ʻa e tūkunga ʻoku ke ʻi ai. Ko hono ua, talamai naʻe hāʻele mai e ʻEiki ia he fukahi tahi ʻo ʻai ia ke fakalaka. Sai, ko e meʻa mahuʻinga kiate au heni ke fakatokangaʻi, ko e halanga pē ko ē naʻa nau folau ai he faingataʻa, naʻe hāʻele atu ai e ʻEiki. Meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ko e tau fakakaukau tautolu naʻe ʻikai ko ā ke kau mai e ʻEiki ia heʻetau faingataʻaʻia. ʻIkai, naʻe matangia pē mo e ʻEiki ʻi he Tahi Kāleli. Nau folau ko ē he vaka. ʻOku talamai heʻene hāʻele ko ē fakahitahi, naʻe hāʻele atu ia ke fakalaka, ka ko hono mahuʻinga, naʻe hāʻele atu pē mo e ʻEiki ʻi he halanga tatau pē ko ē naʻa tau faingataʻaʻia, ka naʻe ʻalu ia ke fakalaka ʻo ʻalu. He ʻoku pehē hotau ʻEiki. Ne ʻosi ʻilo ʻe ia, ne ʻosi aʻusia e foʻi hala kotoa pē ʻo e faingataʻa ʻoku tau fou ai. Manatuʻi ʻene fou he kolosi, heʻikai toe ʻi ai ha faingataʻa ia toe lahi ange e faingataʻa naʻa ne fou ai he kolosi, koeʻuhi ko kitautolu. ʻIo, ʻoku kau ai mo e ʻEiki he faingataʻa, kau ai he mamahiʻia, kau ai he mokosia, kau ai he fiekaia, he naʻa ne ʻosi aʻusia. Naʻe ʻosi ʻahiʻahiʻi ia hotau ngaahi ʻahiʻahiʻanga. Ko e meʻa ʻoku tau fiefia ai. Fai atu e ʻEiki ia ke laka atu ai. Ko hono tolu, hangē ʻoku foʻou kiate kinautolu e hāʻele atu e ʻEiki fakahitahi. Taimi ʻoku tau fakasio tautolu hotau ngaahi faingataʻa pea tau pehē, ʻō, ko e ngaahi meʻa foʻou eni ia ke lava ʻe he ʻEiki tokua. Ha meʻa ka ke lava ʻe he ʻEiki ke ne fai hotau faitoʻo, ko e naʻa ne hanga fai hotau hono ngaohi kitautolu. Ko e ʻoku ne ʻafioʻi ho kanosino mo hoku kanosino, talamai ʻe Saame 139, naʻe hiki fakahokohoko hotau ʻū mēmipa hono ngaohi heʻene kiʻi tohi, taimi naʻe ngaohi ai ho kanosino mo hoku kanosino. Ha meʻa te ne taʻelava hotau ngaahi faingataʻa. Ha meʻa te ne taʻeʻilo ai ho ʻatamai. Ha meʻa te ne taʻelavaʻi ai e ngaahi meʻa kehekehe. ʻOku tau faʻa fakakaukau pē tautolu ʻoku foʻou ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fou ai, foʻou kiate kitautolu, foʻou ki he, hangē pē ko e sio ʻa e kau ako ki he hāʻele atu e ʻEiki fakahitahi, teʻeki ke nau sio nautolu ha meʻa pehē kimuʻa. Mahalo ko e ngaahi faingataʻa ko eni ʻoku tau fou ai, teʻeki ke tau aʻusia ʻe tautolu ha faingataʻa pehē kimuʻa. Ka ko e ʻEiki pē, hāʻele atu e ʻEiki ai, fiemālie pē, ko au pē, ʻoua ʻe manavahē. Ko e meʻa ʻoku fai ʻe hotau ʻEiki, ʻoku ne mamata. ʻOku ne hāʻele ai e foʻi halanga pē ko ē ʻoku tau fou ai he faingataʻa. ʻOku hāʻele mo kitautolu, ʻoku ne ʻafioʻi e hala ʻoku tau fou ai he ngaahi faingataʻa. ʻOku ngali foʻou pē ia kiate kitautolu, ka ʻoku tau kau ai pē mo e ʻEiki ai. Koeʻuhi ʻoku hāʻele mai e ʻEiki he fakahitahi, ke kau mo kitautolu he faingataʻa ʻoku tau moʻui ai. ʻEiki, tokoni mai ke pehē ʻemau tui kiate koe ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.